Buenas tardes, amigas y amigos. Bienvenidos a Etimolomagia, espacio semanal donde hablamos brevemente cada domingo acerca del origen de palabras y expresiones procedentes del latín y del griego. Hoy vamos a comentar 3 verbos de nuestra rica lengua castellana relacionados entre ellos desde el punto de vista de su forma, si bien no de su significado en principio. Se trata de infligir, infringir e inferir. En cuanto al primero, a infligir, diremos que según el diccionario de la Real Academia Española, se trata de un verbo transitivo que significa causar daño, tanto físico como moral, o bien imponer un castigo o pena. Se conjuga como otro verbo que es delinquir. Yo inflijo, tú infliges, él inflige, etc. Y es de uso común en contextos judiciales y literarios. En cuanto a su origen, diremos que infligir proviene del verbo latino infligere, que significa literalmente golpear, herir o causar daño. Se compone por una parte del prefijo in, que indica situación sobre o encima, pero también acción hacia adentro o contra, así como la raíz del verbo fligere, con el significado de golpear o chocar. A su vez se relaciona con una raíz indoeuropea que se pronunciaría algo así como velig, con el significado de golpear o topar. En cuanto a la evolución, diremos que mantiene su sentido original de impacto, pero evolucionando a la aplicación física o moral de un castigo o sufrimiento. Por último, referido a infligir, diremos que comparte raíz con otras palabras del castellano como son el verbo afligir, literalmente golpear el ánimo y de ahí causar tristeza, el sustantivo conflicto en el sentido de choque entre dos o más elementos, y eso es porque la palabra conflicto proviene del latín conflictus, participio del verbo confligere, que ya sabéis que significa, en la misma tónica en la que estamos con otros verbos, chocar, combatir o golpear. Este confligere está formado por la unión del prefijo con, indicando convergencia y unión, y la raíz de fligere, ya hemos visto que es golpear. Etimológicamente, el conflicto, por tanto, es un golpe mutuo, un choque o un combate entre partes. Y también tenemos que está relacionado el verbo infligir con la palabra flagelo. Ya sabéis que flagelo se utiliza en el sentido de látigo, pero también de golpe. Este término, flagelo, proviene del latín flagellum, que ya significaba entonces látigo ligero, zurriago o apéndice. Es un diminutivo a su vez de flagrum. Así se le llamaba a determinado látigo compuesto de correas. El término, por otra parte, ya sabéis que alude no solo al instrumento de castigo, sino también a un órgano celular en biología. Después tenemos, en segundo lugar, el verbo infringir. Según el diccionario de la Real Academia, eso se trata de un verbo transitivo que equivale a quebrantar específicamente una ley, un precepto o un acuerdo. De ahí incumplir normas u órdenes. En cuanto a su origen, diremos que el verbo proviene directamente del latín infringere, que significa eso, quebrantar o romper leyes, normas o pactos. Se compone del prefijo in, con la idea de hacia adentro, en, así como de la raíz del verbo frangere, que significa romper o quebrar, de donde viene en español fractura, por ejemplo. A su vez está relacionado con una raíz indoeuropea vreg, que indica la misma acción de romper. Se halla vinculada etimológicamente esta palabra, el verbo infringir, con otros términos como son infracción, por supuesto, frágil o naufragio. Por último, señalaremos esa confusión típica, ¿no?, entre infligir e infringir, a pesar de significar cosas totalmente diferentes, una confusión que ha llevado incluso a inventar un verbo nuevo e inexistente, como es el supuesto verbo infligir. Y ya por último tenemos el curioso verbo inferir.
tiene dos significados. Por una parte vemos que inferir se le llama a deducir algo o sacarlo como conclusión a partir de otra cosa. Extraer una consecuencia lógica a partir de hechos, proposiciones o principios. Por ejemplo, se infiere de su rostro que está alegre, que está contento o bien que está triste. Por otra parte, tiene otro significado y es producir un daño físico o moral. Ejemplo, inferir una puñalada o inferir una ofensa. Es decir, causar, provocar o infligir un daño, ofensa o agravio. Es un verbo irregular que se conjuga como sentir. Yo infiero, tú infieres, él infiere. En cuanto a su origen, diremos que el verbo proviene directamente del latín inferre, compuesto por el prefijo in, con esa idea de hacia adentro o encima de, y la raíz del verbo ferre, un verbo irregular, que significa sobre todo llevar o conducir. Etimológicamente significa llevará o traerá, lo que se traduce en principio en el proceso lógico de deducir, extraer o sacar una conclusión a partir de premisas, hechos o indicios previos. Inferir compartirá raíz con otras palabras formadas con el verbo latino ferre, como son conferir, diferir, referir o preferir. Debemos tener en cuenta que hay un verbo muy parecido a este resultado del español, que es el verbo latino ferire, que ha dado directamente herir tras la aspiración de la F inicial, algo típico dentro de la regla de evolución fonética del latín al castellano. Bueno, pues hasta aquí hemos llegado, amigas y amigos. Os deseo una feliz semana. El próximo domingo volveremos a las andadas etimológicas.